الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху вайга Шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхерар хьакъ ма-дду, оцу Делах кхера ма-веззара, и АллахӀ Дела шайн дахарехь мел оьшу а хьовсий, шаьш мел гӀийла ду а хаий, шаьш делла дӀадовллалц, хӀара дахар чекхдаллалц Делах кхералаш, Далла муьтӀахь хилалаш, АллахӀ Дела шайна оьгӀаз гӀур волу хӀуманах ларлолаш», аьлла, Дала омра дина-кх вайга. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала Шех кхерар лойла вайна. РабиӀул-Аввал баттахь элчан дахар дуьйцуш ду вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчан дахар вайна дуккха хаза а хезна иза, вай деша а дешна иза, вай ла а дегӀна цуьнга. Делахь а, цкъа хьуна хеззера аьлла, цкъа ахь ладоьгӀера аьлла, цкъа тӀехула Ӏуьллуш долу маьӀне а хьаьжжа, юьстах тотта жайна дац-кх элчан дахар дуьйцуш долу жайна. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахар дуьйцуш долу жайна вай хӀоранне а оцу стол тӀехь охьа а диллина, даиманна а деша а доьшуш, цкъа хьо деш ваьлча, хьо юха-юха карла а дохуш, ахь даиманна а деша дезаш ду иза, хӀунда аьлча ахь и моссаза доьшу, хӀинццалц хьуна ца гина хила долу, хӀинццалц хьан эсе ца деана хила долу маьӀнаш гучудолу хьуна, элчан дахаро гойтуш ду уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала боху вайга сийлахь долу Къуръан чохь: «إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما». АллахӀ Дала омра дина вайга. Дала боху вайга, АллахӀ Дела Шен малайкийн тобанашна хьалха пайхамар хестош ву шуна. Дала кхоьллина хила долу АллахӀ Дела Шена бен хуур доцуш церан дагардалар оццул дукха хила долу и малайкаш ду шуна, Делан элчанна доӀанаш деш, Делан элчанна беркаташ доьхуш. «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман диллина нах, боху Дала вайга, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехавелаш, элчан сий делаш, элчан салават-маршаллаш дахкалаш, элчан дахар довза гӀорталаш, элчан дахар девзинчул тӀаьхьа цуьнан гӀиллакхехь нисдала гӀорталаш аьлла, Дала омра дина-кх вайга. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, РабиӀул-Аввал баттахь, 561-гӀа, 571-й шарахь дуьнен чу ваьлла иза, ненан кийрахь волуш дуьйна, да кхелхина, 6 шо кхаьччу хенахь ненан марзонах а хаьдда, 8 шо долчу хенахь деда Ӏабдул-МутӀалиб велла, цул тӀаьхьа Абу ТӀалибс, девашас, шен берел хьоме а хеташ, къа а хеташ, шен берана луш дерг цхьа а хӀума а ца кхоош, кхиира Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хене ваьккхира иза Абу ТӀалибс, цуьнан девашас. Делахь Абу ТӀалиб башха таро йолуш вацара, аьтто болуш вацара. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жима волуш дуьйна дӀа шен ницкъ кхочу барамехь къахьоьгуш вара иза. Даиманна жима волуш дуьйна дӀа ша куьйга къахьегна хьанал рицкъ даар дезаш вара иза. ТӀаккха жа даржийра цо, воккха хиллачул тӀаьхьа йохк-эцар лелор совдегарло а лелийра цо. Ша жима волуш дуьйна дӀа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кӀоргера кхетам болуш, хаза нехан санна хьекъал долуш хьалакхуьуш вара Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу заман чохь Макки чохь 360, 360 цӀу, тӀулгех, дечигех бина шайн делий бу бохуш, цхьа цӀераш техкина, Лат, Манат, Ӏузза, Хубал бохуш, цхьа цӀераш техкина, цхьа делий бара цара базбеш. Ва амма элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а шен жималлехь дуьйна дӀа, цкъа а церан цӀераш йохуш дуйнаш ца диъера элчано, цкъа а оцу цӀунашна корта а ца таӀийнера элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а и цӀунаш базбеш меттиге ша кхайкхинчу хенахь цига вахана а воцуш, дукха жималлехь дуьйна дӀа иштта каде а волуш, дог майра а волуш, мало а йоцуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа гу тӀера чу карчийна тӀулг санна болар, чехка каде болар долуш вара аьлла-кх элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, говза мотт болуш багахь. Ва амма мел чӀогӀа и говза мотт балахь, ша лелош долу хӀума шен дахарехь цкъа а ша дуьйцуш долу хӀуманций шалхо йина а воцуш, массарна а вовзаш волуш, дукха везаш волуш вара Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала Къуръан чохь ма-аллара: «وإنك لعلى خلق عظيم». Ма сийлахь долчу гӀиллакхехь ву хьо, я РасулаллахӀ, аьлла, Дала хаста ма-варра, хаза хила долу гӀиллакх хьайна луъург дагадаийта, уггар кхочуш хила элчанехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьззина дара-кх иза. Хьекъал дара цуьнгахь, майралла яра цуьнгахь, гӀору дара цуьнгахь, комаьршалла яра цуьнгахь, цхьа а вон хӀума, ямартла, харцдерг дийцар, и цхьа а хӀума доцуша, иштта 40 шо кхаччалц оцу Маккахьа, оцу Маккахь долчу диканна а, вонна а декъехь а волуш, оцу шайн къоман тӀедогӀуш долу диканна а, вонна а декъехь а волуш, иштта царна массарна а веза а везаш вара иза, амма шена гонах болу шен накъосташеха хьакъаьсташ вара иза хаза гӀиллакх хиларций, оьзда хиларций, массо а хаза хӀуманций хьакъаьсташ вара иза. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 35 шо хан йолчу хенахь, 35, элчан 35 шо кхаьччу хенахь, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала пайхамар ван 5 шо хан йисан заман чохьа, Маккахь даккхий догӀанаш даьхкира боху. ТӀаккха и даккхий догӀанаш даьхкича, Ӏовраш хьаьдда, и хьаж цӀенна, и бух эккхийтар боху оцу догӀано. ТӀаккха и бух иккхина хилла цунна, цул хьалха оцу чохь масийтта шо хьалха цӀе а яьлла, тишделла а хилла и хьаж цӀа. Цундела цигахь оцу Маккахь бехаш болу оцу Ӏарбоша, къурайшаша барт бира боху, вай хӀара хьаж цӀа вовшах а даьккхина, юхадотта деза вай аьлла хӀара. ТӀаккха оцу Маккахь вехаш волу массара а цхьа а юха ца волуш, ша берриге шайн гехь и тӀулгаш кхоьхьуша, и хьаж цӀа хӀинца долчу хьал хиллачул а лакха а доцуш, хьаладоьттара цара иза. ХӀинца санна и неӀ хьала а йоккхуша, и хьаж цӀа тадина дӀахӀоттийра цара массара а. Ва амма ялсамане тӀулг дӀахӀотто зама тӀекхаьччу хенахьа, и сонехь болу и ялсамане тӀулг дӀахӀотто зама тӀекхаьччу хенахь, дов делар боху церан. Къовсам белар боху церан хаза нехан санна чӀогӀа. Диъ дийнахь лаьттара боху уьш чучча бирзина, тӀаме дерза герга деана дов долуш, цхьа гӀоьртина хьалахӀоьттара боху оцу Маккахь. ХӀунда аьлча и аьрха зама хилла иза, оцу заман чохь болу нахха, муха хилла хьуна аьлча, цхьа пайда боццу хӀума бахьана долуш, вовше дов доккхий, тӀом беш оцу жайнашкахь дуьйцуш ду-кха, цхьана зудчун аьмкала, цхьана накъоста, цхьана хьенеха латта тӀе яьлла хилла иза, оцу стага и тоьхна йийна хилла и аьмкал. И шен аьмкал хӀунда йийна аьлла, цунна дов дӀахьедан вахана стаг веача, цигахь дош даше а даьлла, дов даьлла, и шена тӀевеана, оцу тӀевеана, оцу зудчун агӀор волу стага и аьмкал йийна волу стаг вийна хилла. ТӀаккха цул тӀаьхьа церан цӀахь болчара хӀокхерниг бо иштта 40 шарахь, 40 шарахь тӀом лаьттара бохуша, оцу жайнашкахь дийцина ду иза, и аьмкал бахьана долуш, пайда боцу хӀума бахьана долуш. Цундела вай само йе езаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, вай адамаш ма дай, вай ду, аьрха амал йолуш ду вай, цӀий чехка долуш ду вай, каеза йолуш ду вай. Цундела вай хаа дезаш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьан дош даше даьлча, лулахо хилийла, я вевзаш стаг хилийла, я некъахь вогӀуш воьдучу машен тӀехь цхьа вовше кхета а ца кхета дов даьлла хилийла, муьлхха хӀума тӀехӀоьттинчу хенахьа, и дов чӀагӀделлачу меттехьа, ахь хьайн агӀо цхьа жимма малабарх, валлахӀи, хьо эшамехь хир ма вац. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏамийна-кх вайна: «Ва ма зада Аллаху Ӏабдан биӀафвин илла Ӏизза», боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ахь хьайн ницкъ бан йиш йолчу заман чохь Делан дуьхьа Ӏад Ӏийр ву-кх со, маллур ву-кх со, Ӏад Ӏийр ву-кх со аьлла, ахь цунна гечдича, АллахӀ Дала сийлаллехь сов воккхур ма ву хьо аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьуна хьо мелла а хьо вукху охьадаьлла санна хетахь, АллахӀ Дала лакха воккхур ма ву хьо. «Ва ман тавадаӀа лиллахӀи рафаӀахӀу АллахӀ», Дела шен дуьхьа шен агӀо охьатаӀийнарг куралла дӀа а яьккхина, хьо мила вара, со мила вара бохуш долу хӀума а ца дуьйцуш, куралла дӀа а яьккхина, вай дерриге Дала кхоьллина ду-кх, ша дерриге луш верг АллахӀ Дела ву-кх, суна гӀора делларг, и гӀийла кхоьллинарг АллахӀ Дела ву-кх аьлла, и ша дерриге Деле а дерзийна, хьо цхьа жимма а хьайн агӀо охьатаӀехь, валлахӀи, Элчано ма-аллара, «рафаӀахӀу АллахӀ», Дала ойур ма ву и стаг аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта чолхе хьал хилла цигахь хӀоьттина оцу Маккахь. ТӀаккха вовше чучча бахана диъ олу де а даьлла уьш Ӏаш болуш, тӀаккха Абу Умайя бохуш, Ал-Валид бин МугӀират бохуш, царна юкъахь воккха стаг хилла иза, хьекъал долуш стаг хилла иза. Цо элира боху, вай хӀинца оцу и Сафа агӀоро маьждиг Хьараме хьавогӀур волу, милла валахь а и стаг, цо дина долу хьукман реза хила а деза вай, цуьнга хьукам дайта а деза вайна юкъахь аьлла-кх цо. Цо и аьлча тӀаккха оцу чучча бахана берш ша берриге реза хилар, хӀунда аьлча уьш яьхьна а, юьхьна а дуьхьал бахана балахь, вовше догӀун лата гӀерташ балахь, далахь, дов дӀалело, дӀакхехьа цхьанне а ма ца лаьий, дов дӀадала лаьа. ТӀаккха уьш массо а оцу агӀор хьовсабелар боху, оцу меттера Сафа агӀор Мухьаммад бин Ӏабдилла бин Ӏабдил-МутӀалиб, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мухьаммад пайхамар гучувелар боху тӀаккха. 35 шо долу заман чохь. Дала цунах пайхамар ван пхи шо хьалха. И гучуваьлча, оцу хьарамехь ша мел верг цхьа гира беза мохь охьабиллина санна паргӀатвелара. ХӀокхо дина долу кхелан тхо массо а реза ду аьлла, ша верриге реза хиларх, хӀокхо харц дерг дуьйцур дац, хӀокхо озабезам бийр бац, хӀокхо ямартло йийр яц, оцу Мухьаммада йина йолу кхелан тхо ша дерриге реза ду хьуна аьлла, ша массо а реза хилар боху цигахь. ТӀаккха элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀе а веана, цаьрга ла а доьгӀна, шена тӀера оба охьа а тесна, ша шен беркате куьйгаца и ялсаманин тӀулг хьа а эцна, оцу обан тӀе а биллина, оцу къурайшийн тайпанаш юкъара и хьалхара нах, уьш цхьацца агӀор хьа а лацийтина, оцу хьаьжцӀенна герга а балийна, юханехьа шен куьйга элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу соне и ялсаманин тӀулг дӀа а хӀоттийна, иштта и даръелла хилла йолу и юкъаметтиг ястира боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо гойтуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, и Делан элча, Дала цунах пайхамар вале дуьйна, и дуьнен чу ваьлча дуьйна дӀа Дала и пайхамар ван кечвина хьавалош хилла иза массо а вочунах ларвеш. Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна ма-диццара, царна вевзаш хилла иза «мин анфусикум» аьлла, «لقد جاءكم رسول من أنفسكم» аьлла, деана ду-кх и шух волуш ваийтина шуна аьлла Дала. Къуръан чохь аьлла: «Мин анфусикум», царах хилла иза, царна вевзаш хилла иза, оцу пайхамар иттолгӀа деда, элчан иттолгӀа деда Фихр бин Малик бохуш верг, и Фихра цунах олуш хилла и Къурайш. И къурайшийн тайпа элчан иттолгӀа дедегара хьадогӀуш долуш, шайн бухана ала хӀума доцуш, царна чӀогӀа везаш, вевзаш хилла иза элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Дала ма-аллара: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», Ӏаламашна къинхетам бан бен ваийтина ма вацара оха хьо аьлла-кх Дала, вазвина ваийтина Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан дахарехьа муьлхха агӀо хьо хьалаьцна хьо ладогӀа волавелча, валлахӀи, хьуна и везалур ма ву, хьуна и везавеллачул тӀаьхьа хьайн дахарехь хьайна тӀехуьттуш долу хӀуманехь, я АллахӀ Дела, элча, Делан салам хуьлда цунна, цо муьлха некъ хоржур бара те аьлла хьайга хаттар а луш, элчан некъа тӀехь нисвала гӀерта дезаш ду-кх вай ша дерриге, хӀунда аьлча: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», Делан элчангахь хаза хилла долу масал хилла шуна боху Дала вайга. Шен уммат ша дерриге ялсамане гӀур ду шуна аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, «إلا من أبى», ялсамане ваха ца лаьа суна аьлла дуьхьал гӀертарг воцург. Я РасулаллахӀ, ялсамане ваха ца лаьа суна бохуш дуьхьал мила гӀертар ву оццул хаза йийцина йолу ялсамане аьлча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх: «من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني فقد أبى». Ша бохуш долу хӀума, шен гӀиллакхехь, шен суннатехь нисвелларг иза ялсамане гӀур волуш ву шуна, ва амма ша беана болу некъ охьа а тесна, шен дегӀан лаам а айина араваьлла хилла волу стаг иза суна ялсамане ваха ца лаьа бохуш дуьхьал ваьлларг ву шуна аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала и пайхамар везар лойла вайна, оцун гӀиллакхехь нисдалар лойла вайна. Вовшийн къинхетам беш, вовшийн кураллаш дӀа а яьхна, цхьа жимма собаре а долуш хила дезаш ду-кх вай. Бусалба дино вайна Ӏамош ду-кх иза, хӀара вайгахь долу хьал, «وتلك الأيام نداولها بين الناس» аьлла-кх, и денош Дала вайгахь гонаш дохуьйтуш ду шуна аьлла хӀорангахь. Цхьа хьал цхьаьнгахь даимана лаьтташ дац, и денош гонаш дохуьйтуш вайгахь хьийзаш ду и вайгара хьал. Цундела шега куьйга бакъо кхаьччу хенахь, хьо мел касси чохь билет дӀалуш бен вацахь, хьайн куьйга бакъо кхаьчча ваза ца луш, цхьа жимма охьа а таӀий, цхьа жимма нахе а хьожуш, нахе ладугӀуш, куралла дӀа а яккхий хила, АллахӀ Дала дуьне а, эхарт а декъала дийр ду. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала диканиг хаза а хезаш, цу тӀехь ларлучу агӀор дойла вай.